Hello viewers, aro welcome back kura ase. Aji toh ami khan ke etu wartiko, etu wartiko toh duita kisim ase. Etu la opor te olop share kuri mon ase. Aro bishi manu pra moi ke request bi kuri ase, etu wartiko laga opor te olop video banabi na. Eneka khali etu wartiko ekla nohoi kena kiman bunduk ase, PX 120 hobi, PX 100 hobi, GM 10 hobi, wartiko hobi, non regulated thake aro regulated thake. Etu majot te ki difference ase? Eneka bishi koa pra aji apni khan osor te. Jua kali punja laga etu wartiko, etu wartiko tu last time moi ana laga tu etu non regulated laga anise. To aji tu finally aji moi ana tu etu regulated ase de etu de. Etu regulated te ki thake koile tu sabi apni khan yate bi tu hawa thakibo aro yate bi hawa thakibo ena thake. Aro last time ekta ana laga tu khali yate hi ase de. Etu tu non regulated ase. Mane tai tu non regulated ase koile tu tai tu ki ase koile tu 100 guli mara time te tai khan ke 50 guli tu ki bunduk hoile bi, ki bunduk hoile bi khali etu wartiko ekla tu nohoi kena ki bunduk tu hoile bi wartiko la koi dibo, etu moi la hat te wartiko ase. To tai tu 50, ini 50 nisina guli tu ekdam dur tu hoile bi ekdam sita, sita, sita lagi thakibo de, ekdam sita, sita lagi thakibo. To kitia tai khan 100 guli maribole ase, kitia tai khan 60 punchi jaise koile to dhuri thaka khan janibo, etia apni la bhabna, moi la bhabna nisina nohobo. Mane poila to iman bhal para lagi thakise aru nalagi to dur te to iman bhal para etu suru time te ini 10 round mara time te iman bhal para lagi thake na. To etia to, etia 50 par hua pasot te apni la bhabna nisina nohobo. Mane olop guli to olop bera nisina, hawa para na olop bera nisina eneka lagibo. Kitiaba ephale jabo, kitiaba opor jabo, kitiaba niche jabo, kitiaba napuncha hobo, eneka hoi hoi kena 100 guli to ekdam nalaga, apni la bhabna hi nohoi kena eneka hoi jabo. To etu non regulated to etu difference ase. Aro etia aji moi ana laga etu to regulated, etu to, etu bunduk to ki ase koile to 100 guli exact maribo, to etia etu to 100 guli bi same jaga te jabo. Difference to etu ase, kiman bunduk ase etu to ki tai jun majot te ki difference ase koile to, mane etu guli to mara jaga te 100 guli mari ase, nohole to 300 guli mari ase, nohole to ini 80 mari ase, 90 mari ase, 100 mari ase, 150 guli mari ase na marise koile to exact etu 100 guli napuncha tak apni la bhabna nisina, apni la bhabna nisina etu lagi thakibo, eneka ase. Etu para etu apni khan ke etu moi aji etu olop koi dibo. Aru bishi manu para bi tai jun majot te ki difference ase etu olop share kuri dibi koa para aji etu apni khan osor te moi eneka ahi kena etu moi etu share kuri di ase de. Etu apni khan la bhabna nisina mari thakibo koile to apni khan etu regulator hali kena apni khan eneka use kurile bhal hobo. Etu bunduk khan sabi na, etu non regulated khan to etia pam pukhi kena bera olop olai. Etu kile koi ase koile to mari mari kena tai la hawa to alag alag berai jai. Etu para hawa hodai fill kuri thakibole olai. To etu khan bunduk to hoile to apni 100 guli maribole ase koile to etu regulated thaka para to mane tai to guli to neberai. Etu guli neberai. Etu para etu to pam napukhi kena beraile bi etu to kafi ase. Ki alag ase koile to etu duita tinta kisim thakibo. Etu ball, etu wala na, etu bi thakibo de, etu thakibo. Etu to sabi. Etu tu kunba tu khali ama khan PX 120 khan nisina yate laga bi ekta thakibo. Aro etu tu fiber ase to. Aro etu fiber nohoi kena khuri laga na, etu khuri laga bi thaki jai. Aro kunba tu etu bi thaki jai. Etu aman apni khan para etu ball laga, etu ball laga lage. Nohole tu aman etu dana laga wala bi lage koile bi etu bi pabo. Aro apni etu tu fiber laga nohole tu khuri laga lage koile etu tu khuri laga bi pabo. Eneka ase. To apni khan thik sai sabi. Aro scope tu moi etu pura fitting kuri kena apni khan ke dekhabo koi kena moi eneka lagai dia ase. Scope tu 16X ase de. Aro apni khan sabo pare etu yate etu apni khan ke age te koa nisina etu non regulated laga toh khali yate hi pabo, yate napabo, etu jaga te napabo. Aro etu tu yate bi ase, etu dikhi na. Aro etu eneka ase, etu tu company para etu suppressor tu etu tu tai khan pura etu jaga para he pura hali di kena ase. Aro apni khan extra na, extra apni khan yate sound bishi soundless kuri dibole mon ase koi kena apni khan etu, apni khan suppressor tu alag lobo koile tu etu khulibo paribo. Etu tu khuli kena na, yate lagabo paribo. Hoile bi etu company para tai khan bana tu soundless karne banai dise. Etu yate apni khan suppressor tu apni khan dhalibo paribo. Hoile bi etu iman dhalibo lage eneka bi nohoi, kile dusra khan nisina bunduk tu bishi sound ase, eneka nohoi. Etu para nadhalile bi eku nohoi. Wartiko laga price khan aro bunduk la, any bunduk laga apni khan etu price khan janibole mon ase, janibole mon ase aro kinibole mon ase koile toh any moi laga channel te any thaki jai, moi laga WhatsApp la number khan yate contact kuribi, yate apni khan text kuribi, nahoile toh apni khan dam khan aro dam khan hoile bi apni khan ke etu khan sob koi dibo, etu pra saman khan toh sob thaki jabo koi kena apni khan ke etu janai di ase. Etu pra aji toh apni khan ke etu moi la osor te sob bunduk ani thake hoile bi eneka etu regulated laga toh aji eneka ani kena ase koi kena apni khan dikhai di ase. Toh eneka ase, sabi bhal para de. Eneka ase. Toh aji karne eman, aro next log kuribo de.